بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь рогӀера 268-гӀа суннат хьахор ду вай. Иза سنة السؤال في الدين. Динехь хаттар дар. Динехь долуш долу белхаш дуй, оцарах лаьцна хаттар дарх лаьцна дуьйцур ду кхо. ШариӀата цхьа баххаш бохьуш деана ду боху. ШариӀата, дин, бусулба динехь долуш долу закон хуьлу-кх, массо а хӀуманах доьзна долуш долу. ТӀаккха وفيها боху الكثير من الأحكام والتشريعات. Оцу шариӀатехь дуккха а ахькамаш ду боху. Ахькамаш, нормаш ю-кх уьш, нормативаш ю-кх уьш. Барамаш, тӀаккха хьукманаш олу-кх вай нохчийн маттахь. وهي كلها من عند الله عز وجل боху. Уьш ша дерриге а АллахӀ Делера سبحانه وتعالى ду боху вайн диссана. ТӀаккха АллахӀ Далла سبحانه وتعالى вайгара лууш дерг хӀун ду боху цуьнан? أن نعبده боху بهذه القواعد والأحكام. Цо, оцу Дала سبحانه وتعالى вайн динехь и бехкина болу баххаш буй, оцу баххашций, оцарна тӀе доьзна дойлуш долуш долу и ахькамаш дуй, оцу ахькамашций вай шена Ӏибадат дар оцу Далла лууш ду боху вайгара. ولا يجوز боху тӀаккха أن نفترض طريقة أخرى لإرضائه عز وجل. Вай вайгара цхьацца хӀумаш юкъа а дохуш, и Дела реза ван гӀерташ, вай некъаш юкъадаха бакъо яц вай боху. И Дала дехкина долу некъаш а, цуьнан ахькамаш а, цуьнан баххаш Ӏадда а дитина, вайгара хӀумаш леладан, и Дела реза воккху бохуш, вай хӀуъа лелийча а, и лело вай бакъо яц боху. إنما وجب علينا الالتزام الكامل بما شرعه الله. АллахӀ Дала вайна юкъадаьккхина долуш долу и закон дуй шен, оцу законан тӀаьхьадазар тӀехь ду боху вайна. Кхоччуш барамехь. وقد قال تعالى, Дала Къуръан чохь билгалдеш аьлла боху: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة. Цхьа а Делах тешаш волчу муъминна я муъминат йолуш йолу Делах тешаш йолчу зудчунна, ай, бусулба борша стаг, зуда, цхьа а къастам боцуш, оцарна дуьсуш хӀума дац хьуна боху. إذا قضى الله ورسوله, АллахӀ Дала سبحانه وتعالى, цуьнан элчано цхьа кхел йича, хӀара иштта хила дезаш ду, хӀара иштта дан дезаш ду аьлла цо билгалдинчул тӀаьхьа, أن يكون لهم الخيرة боху. Оцу бусулба стагана, оцу бусулба зудчунна харжам буьсуш бац боху цигахь. Дийр дай даций бохуш, я хьайна луъург ахь дийр ду бохуш, хьуна харжам буьсуш бац хьуна боху. من أمرهم, шайн балхах. ومن يعص الله ورسوله, Далла, оцу Делан элчанна Ӏеса верг, فقد ضل ضلالا مبينا. Иза билггал долуш долу тилаваларций тилавелла ву хьуна и боху. Дала лардойла вай цунах. ТӀаккха боху кхо: ولما كان, боху, من المستحيل أن يعرف إنسان مراد الله في قضية إلا عن طريق العلم الصحيح بما قاله الله ورسوله، لزم أن يلتزم المسلم بسؤال أهل العلم. Ткъа оцу Дала аьлларг, оцу пайхамара аьлларг, صلى الله عليه وسلم, и муха ду, и хӀун ду, цуьнан тӀекхиа цхьа некъ ма безий хьуна, и хӀун ду хаа. Ткъа цуьнан тӀекхиа хьуна кхин нийса хила долу Ӏилманций бен хьуна некъ цуьнан хуьлуш ца хилча и довза, тӀаккха и некъ ахь лаца безаш хуьлу хьуна боху. И некъ хӀун бу? Эцу Ӏилман говзанчаш болуш болу Ӏеламнах буй, оцу Ӏеламнахе хатта деза боху иза. ХӀунда аьлча царна бен ма ца хаьа иза. И хууш долуш долу хӀума хьуна лур ма даций, цхьаммо шена ца хуург хьуна лур ма даций, шегара хӀума алалур ду цуьнга, амма хаа хууш хӀума эр дац цо. Цундела и хууш волчуьнга хатта деза хьуна и боху. وقد قال تعالى, Дала Къуръан чохь ма аьлла боху вайга: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Ахьлу зикр болуш болчу нахе, ай, оцу хӀуманан ахьлу болуш болчу нахе, и Ӏилма долуш болчу нахе, оцу Ӏеламчу нахе хаттийла аша, и Ӏилман говзалла шайгахь йолуш болчаьрга, إن كنتم لا تعلمون, нагахь шу и хууш дацахь, и хуучаьрга хатта боху. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хӀокху динехь бух болуш, кӀорггера бух болуш шен суннатах дира боху. Хаттар дар, динехь хьайна ца хууш долчу хӀуманна хьокъехь хаттар ахь дара, иза суннатех дина баха. Ай, хатта декхар ву хьо хьайна хууш вацахь, хьайна ца хууш дерг. И хууш болчаьрга. وحذر بشدة боху. ГӀуно чӀогӀа вухатоьхна хьуна цо. Дала ларвойла хьо бохург санна, хьоьга ларлолахь баьхна хьуна боху. أن يفتي المرء برأيه. Къонахчо шега хоттуш волчу стаге жоп далара, шена хеташ долу хӀуманций. Шен личный мнение юй, оцуьнций, Ӏилман тӀе тевжина а воцуш, шела хьалха хилла болу аиммашех имамаш аьлла а доцуш, Ӏеламнаха аьлла а доцуш, оцу дин баххаш тӀе а тевжина, оцу чуьра хьадаьккхина доцуш долу жоп даларах ларлолахь баьхна боху вайга. Ай, оцунах юхатоьхна ду вай, вайна хетачу кепара жоьпаш а динехь долу хӀуманехь вай дала йиш йолуш дац хьуна баха. فعن جابر, Джабирс, Дела реза хуьлда цунна, дийцина хьадисехь деана, цо боху, خرجنا боху, في سفر. Шаьш цхьана новкъа даха арадевлла дара боху. فأصاب رجلا منا حجر فشجه في رأسه. Тхоьца волу цхьана стагана коьртах тӀулг кхетта, и коьрта неӀ датӀийра цо цуьнан боху. И тӀулг кхетта, коьрта тӀехь чов йина хилла-кх цуьнан. ثم احتلم баха тӀаккха. Юха вижа гӀаттар хиллачу хенахь ихьтилам хилла цуьнан. Ай, перза хи тӀедоьжна хилла-кх цуьнан. Наб кхеттачул тӀаьхьа. Юха ша самаваьллачу хенахь тӀаккха, فسأل أصحابه боху. Шен накъошка хаьттира цо тӀаккха. فقال, цо элира: هل تجدون لي رخصة في التيمم аьлла. Ша тема дан аьтто гой шуна шена, ай, лийча а ца везаш, хи тӀедоьжначул тӀаьхьа дерриге а дегӀ хих даккха дезаш ма дай вай ма-хаъара. ХӀинца шен долуш долу хьолаций и лийчар шена тӀера долуш дуьйна, аьтто гой шуна шена хӀокху дино беш аьлла хаьттина цо. Лийча а ца луьйчуш, дан мегар дарий ша и ламаз, тема а дина. فقالوا, тӀаккха вукхара аьлла-кх шайгара: ما نجد لك رخصة وأنت تقدر على الماء аьлла. И хи лело хьо ницкъ кхочуш волуш дуьйна, хьуна и аьтто дуьйна шайна хир бу аьлла ца хета хьуна аьлла-кх цара цуьнга. فاغتسل боху тӀаккха. ТӀаккха цара аьллачунна тӀе а тевжина, тӀаккха баккъал ша лийча веза моьттуш важа тӀаккха шена тӀе хи а дуттуш, и чов тӀехь тӀада а еш лийчина иза. ТӀаккха цуьнан и човйина гӀуллакх гена а даьлла, и стаг велла-кх тӀаккха. فلما قدمنا боху, тӀаккха шаьш пайхамар волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хьадаьхкинчу хенахь, пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, и хьал довзийтира боху, и хилларг, лелларг. فقال, тӀаккха пайхамара элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу стагана и жоп делла хилла болу нах буй, церан хьокъехь: «قتلوه قتلهم الله», аьлла-кх пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Вийна-кх цара и аьлла. Ай, и стаг валарехь бахьана хилла оцу шайна хаа а ца хууш цунах жоп делла болу нах буй, уьш бахьана хиттина-кх и стаг валарна. «قتلوه», вийна-кх цара и, «قتلهم الله», аьлла-кх, Дала байийла уьш. Ай, Делан неӀалт хилийла царна бохург ду иза. Делан неӀалт хилла царна бохург ду иза. И стаг валарна, и шаьш цунах жоп делла, и стаг цул тӀаьхьа вала а велла, и хилла долчу бахьанен и бехке и нах бина пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Ай, оцу Делан оьгӀазваханах кӀелара ца бовлийтина-кх уьш. ХӀунда аьлча сонталлица а цара жоп деллина дела. «ألا سألوا», аьлла пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «إذ لم يعلموا». Хатта хӀунда ца хаттара те цара, шайна хууш ца хилча аьлла. «فإنما شفاء العي السؤال», аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Сонталлин дарба иза хаттар ма ду, аьлла цо. Ай, и сонталла юй, сонталла хӀума ца хаар ду иза, хӀума ца довзар. Невежество олу оьрсаша. И невежество цамгар ю иза. Кхин йолу, дегӀехь хуьлуш йолу цамгарш санна цамгар ю иза. Эцу цамгарна дуьхьал ахь молуш долу дарба хӀун ду? Эцу цамгарх хьуна гӀоле йийр ерг, хьо товийр верг, оцу баланах хьо хьалхавоккхур верг хӀун ду хьуна аьлча, иза ахьа хаттар ду-кх. ХӀара муха хила деза аьлла, и хуучаьрга хаттар. Хьайгара хӀуманаш а ца лелош, хьайгара хӀуманаш дийца а ца дуьйцуш, Хьуна и дин девзаш ца хилча, оцу динан ахькамаш хьуна хууш ца хилча, ахь нийса жоп лур ма даций ахь. Хьуна моттахь а лур дац ахь, хийла галвер ву хьо. Хьо галвелчий хьуна хаа а ца хууш. Цундела коьрта ду, хӀора корматаллин и корматалла евзаш болу говзанчаш буй, оцу говзанчашка и хӀума хаттар. Гал ца вала, оцу галваьллачул тӀаьхьа тӀаккха цуьнан кхидӀа хир йолу последствияш эр ду-кх вай оьрсийн маттахь ма-аллара, уьш ца хилийта. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала ца хуург дийцарх лардойла вай. ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, وإن تطيعوه تهتدوا, нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу, والحمد لله رب العالمين.